Guten Morgen. Was happening? Hello, Lars. Hello. Na, Mario. You sleep well? Yeah, very good. Thank you. Good. You like the camera, Lars? Of course I like the camera. Of course. What do you think about the catering? Brilliant. It's the same one we had last time. Excellent. It's a shame they're not coming on tour with us. Yeah, I know. Who knows what we'll get tomorrow. Barely. Yes. Good morning, Sunshine. Hur är läget? Hur är det själv? Inte så bra. Varför det? Har du inte sovit bra? Nej, jag visste inte att det var dags nu. Men nu är för fan har du. Okej. Jag letar efter min andra backpack just nu. Jag vet inte var den är. Har du fått kaffe? Nej, för fan. Jag måste börja jobba. Okej. Ja. Jag stämmer så länge till honom, måste man vilja. Hallå. Mario, my friend. What's up? Ask for your home story. For the internet blog. Internet blog? It's for Afterburner. But stuperseptions.com. Ah, so. Ah, yeah. The old web space. Okay. Yeah. Hey, you're done. Are you ready? You need power, Alter. Was los, Digga? Ah, yeah. Yeah. Okay. Bau mal deinen Platz auf, ich will Strom. I'm gonna start the work then. Yeah. Okay. Schnell, schnell, ja. Ja, schnell, bye.